Saan nga mabot iti balay pagagasan ni Christopher Balbin 31 ti tawen na ngagday iti Barangay 3 iti Siyudad Tibigan kalpasan na kuryente iti Kalman aldaw bandang alas 2:30 na pasamak. Basar iti investigasyon ti biktima ni Balbin ket madama ngagdaldalos iti kanal ket ditan nga naiganan na iti landok nga nagyanan iti aircon ket ditan nga nagkuyegyeg iti biktima. Adu iti napanagarayat kini Balbin ngem saan nga insigida anasikgan kapuanan tanapigsa pa lang iti kuryente na. Ngem idi na ibaban iti fuse naket ditan anasikgandan inikanta pa iti nanay a first aid. Sakbay da nga na itaray iti hospital. Iti biyangmet iti University of Northern Philippines. Adita ngagdamang agtartrabaho iti biktima. Akas may sa janitor. Maitedmet amin atulong. Ken tinagbalin a biktima. Inaipadanon ken na po Presidente. DJ napasamak. Unfortunately, the President is indisposed at the moment. So nga, kaslat ti pampanunutin. Di i-recommendar tayo ka na po Presidente. DJ pan naka-investigar na dito'y talaga nga napasamak dito'y pan nakakuryente dito'y empleyado tayo. Siguro DJ ti mabalin ko nga i-bagas of the moment regarding that matter. Iti may isang imbestigaran takit diti electrician iti nasao nga universidad. Amanagan iti Dominador Tolentino no apeng nga insigida ng insimpa iti kable nga nakaigapon iti panakakuryente ni Balbin. Nga saan pa nga nalpas ti investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti syudad. Given day yan nga talaga nga ti university community mangiparward administrasyon ti memorandum nga mangdawat ti tulong dagiti amin nga empleyado nga nagbasbasa ti UNP tapno ti kasta maipaay tinananay nga tulong ti detoy na disgrasya kadua tayo. Apalaos unay iti ladingkit ti ina ni Balbin kapuanan ti saan ang pagpakadaan iti pupusay ti anak na. Idawdawat namet nga rod tinananay nga investigasyon tapno malawlawagan iti kapampanunutan da. Kaya't ko kumapo nga malawlawagan nga na siya ati napasamag kanya anak ko. Kaya't ko nga may investigaran ko maapo. Impanamnamamet dagiti opisyales iti universidad nga may kanto iti nananay nga impormasyon iti napasamak inton malpas iti nainget nga investigasyon. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.